On a mérité Jésus. Yesu, on a mérité papa. Jésus, on a mérité. Wimbo ya kutoka kuro ya Yesu, on a mérité. Yesu, acha nimbe papa. Acha niseme Mungu wangu. Yesu, on a mérité. Yesu wangu mie. Wimbo batu riponesha mukoma. Shibatu tukaanza kushindwa zamani Yesu. Leo atushindwake tena. Bile tukuna bamba kumikono yetu Yesu. Hapa binanza kwenda kumbele Yesu. Ero sans histoire. Yesu ashia kuya kako. Mina comprendre mateso minganza kupita Yesu. Kumbiri kuya ni entraînement kwangu. Juni tokele premier ministre mu Egypte. Il fallait nipite mbele mu mateso Joseph. Kama kunipatie nguvu mupori ya konfronte simba na urs Mungu wangu. Kama kumbele ya Goliate, kama niko mukula wa nguvu sana. Juba mama baimbe wimbo mzuri ya kusema shibote tuimbe hivi. Shikia. David atiwese 10,000. Saul atiwese 1,000. Vraiment? David atiwese 10,000. Saul atiwese 1,000. Acha nipe Mungu wangu. Acha nipe papa. Yesu. Amelikuwa nguvu ya bantu kabasha nichoka. Hata ya familia kabasha nichoka. Hata ya papa na mama kabasha nichoka. Yesu. Ikindiko ni wa moya. Acha nipe Yesu. Yesu, acha niseme kumbela bantu. Nakumbuka bien Jésus. Nakumbuka bien babe. Nakumbuka bien papa. Kule tunatoka na weye Mungu wangu. Nakumbuka bien Jésus. Mweblema ya nguvu bantu bengine bari kufa miri toka mumushima. Nakumbuka bien Jésus. Kule minatoka na weye Mungu wangu. Nakumbuka bien Jésus kumukini Yesu shia babatu tukaanza kuishi na maya mutoni. Tukuna ikuno na kuinawa Yesu. Lakini santa yetu ilikuwa paka muzuri Mungu. Nakumbuka bien Jésus, shibantu Mungu wangu tulifanya bukatako Yesu. Nakumbuka bien Jésus, shibantu Mungu wangu tulifanya kumbele shibale. Nakumbuka bien Jésus, maisha mvumbi ya buchafu ile tulipita papa. Nakumbuka bien papa, nguo moya tulikuwa nayo munyumba Yesu ya kuvala. Nakumbuka bien Jésus, matusha bantu batuchambula Mungu wangu mukushindwa. Nakumbuka bien papa, lwa mateso bingine balisema tukuna buloshi Mungu. Nakumbuka bien Jésus, muwaya mulori nitosha Mungu wangu. Leo Mungu iko papa, niwe moya njo nakipenda Yesu. Leo Mungu wangu muntu alikuwa katako Yesu. Leo ashakuya ni patron munene Yesu. Leo muntu lalilaria bukari bwa kimbala Yesu. Leo yashakuwa na bya mingi Mungu. Leo udada nanga kushuhudia papa. Kubukweli anazala muzuri. Undugu yewe na shuhudia papa. Kashi muzuri eko nayo mumikono Yesu. Nakumbuka bien Jésus. Maisha mingi bantu baripita ya mateso Mungu wangu. Na kama binanza kona bilo natenda nabo leo Yesu ni kunema na bunene bwako. Ikitu iko ni weye Jésus. Mina repete ni weye Mungu. Sifona shango kwa leke kumbingu mumbaji wa mbingu na bantu vyote tukuna Yesu acha tuimbe. Eske barikonesa pepo ifashi. Bantu barisomena mai. Bantu baririmiana mashamba. Me Mungu asishanje maisha abo leo. Bantu baripita mkia nguvu eske beko ifashi. Tuliniseo kumukongo kule. Eske kumuntu anesi kuimba kona shie. Imwimbo. Njopele tukuna imba shikia. Twende. Oh mina lalaka. Mina namukaka. Mina kuriaka. Mina falaka. Mina tembeaka pose. Kule tuko na yenu wa nguvu sana. Shie banatoa. Tunesha masomo. Tunazala shie. Tunatumika. Tunanenepa. Ona sante tuko nayo. Kule tuko na yenu wa nguvu sana. Bale bena tuteso mu quartier. Baloji ba mu famille. Bale meko na teso mwili. Bale bena tafuta tushendeleye. Bale bena tafuta tushizeke sabo. Bale bena tafutuia batoto. Bale bena tafuta tushitumike shie. Bale bena tafuta tukwe malalisa yote. Nisemo ya boyote ile bena sema mbari.
mishole na mabunduki banatupaka, fashi yote banatusumbuliaka, atupanike, kule tuko na yenye wa nguvu sana. Wafako Jésus, wafako wafako papa, wa wema wa Bwana Yesu, wafako. Oh Jésus, mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits.